Ano to? Ha? Ano yan? Fish. Halika nga dito kasi. Ano yan? Ano to? Very good. Ako magawak. Ako, Papa. ito. Ayan. Ito, oh. Wow, very good. Ito, ano to? Very good. Ito. Ito. Ano to? Ayan. Duck. Duck. Very good. Ito. Ano Ayan. to? Ano muna to? Ano to? Ano to? Ito. Ano yan? Ano yan? Kitty. Kitten. Ano yan? Ano to? Ano to? Sino to? Very good. Kitten. And this one? Ito. Sino to? Ha? Ano yan? Monkey. Monkey. That's a monkey, oh. Ito, monkey. Ito. Ano to? Ito, ano to? Ay, wow. Ano to? Ano yan? Ano yan? Ano? Ano to?